Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga orasyo papagayam. Inta ibasa ti Exodo Kapitulo 20, versikulo 13. Di ka mamapatay. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Nalawa ti daga ni Nana Juana. Mayat ti lokasyon na. Wan nga rod. Husto. Ta isupay aso kayan dagiti anak na. Mayat kumaapatakdera ni ti building. Kuma, ngam saan tamat ako ko. Alukuyak ti bakit. Tapno ilako na kaniyak ti dagana. Anya, imposible day ta pampanunutom, Rafael. Posible, Helen. Amok akasapulan ni Juana ti kwarta. Iso apatsyak. Ilako na kanyak ti dagada. Padasam, ngamno di na kayat. Di mun pilitan. Naimbag nga oras mo, Nana Juana. Ay, naimbag nga oras yumat, Don Rafael. Ay, mayak gaputada kayat kung ay baga kada kayo. Ay, anya ka di dayjay. May papan iti daytoy dagayo. Kasla di umeten gamgamuluan. Ay, saan nga rod Don Rafael? Saan nga minan amasango dagiti anak ko? Tadamot ten trabaho da. Nanyati ko nayo, gatanga klaengen ti dagayo. Ay, pasensya kayo, Don Rafael. Ngam saan ko nga ilako ti dagak. Dayjay laang ng tinaba ti asanikwak, iso ajak ilako. Nga uray milyon ti paggatang ko? Jak matlaang mausar ti ado akwarta, Don Rafael. Kan kontento akon iti simple a panagbiag. Iso ajak ilako. Kan isulaang ti kakaisuna a maipatawid ko kadagiti anak ko. Wisit kit di! Apay ka di manan, honey. Jak na alukoy ni bakit Juana amang ilakoy ti dagana. Kinunakmat ngamin kan ka. Nga imposible ti pampanunutam. Sana may sa ti altaw, Helen. Malukoy kung tumatlayang dayjay abakat amang ilako iti dagana kanyak. Bayamon ko nakmat. Di mon gamdan at agikuan ti sanikwa ti sabali at tao. Kumusta mo tanda kiti negosyo, amigo? Masaya at latamat, amigo. Agtultuloy lata. Nasaya to kasta. Dagiti negosyo, amigo. Kumusta mo ten? Agtultuloy lata, amigo. Nang bango nagpayan iti datuma pa yan negosyo. Nasayaan nga ron no kasta, amigo. Tapno addan to ti imanihar dagiti anak mo. Wen nga rod. Adda kursunada klaunay adaga. Akayat ko agatangen. Gamjak maalukoy ti aking kukwa mangilako. Amigo, di mun pilita no di na kaya. Agsapol kalaangan iti datuma agatangen. Nang lukat manen ni Amado iti sabali ang negosyo na ijay sentro, hani. Kasta ay, honey. Inunaanak manen. Talaga kasta. Saan mo't nga inunaan ti negosyo? No asino ti imo na nakapanunot, ay kat isua. Mabalin mo't nga agipatakder kalata. Sa bagay, mawan pa'y lang amin na biru ka kalokasyon. Jak tumet ngamin maalukoy ni bakit Juana. Jay manendag ani na Juana tinalagip mo. Di mon pilitin jay tao, no talaga di nakayat ko nakmat. Masaya nga anak no jak magatang dayja adaga. Talaga ngamin anapintas ti lokasyon na. Ibagak manen kan ka, honey. Napatag kin ni Nana Juana dayjay adaga. Isu adimon paginteresan.
Kumusta ti negosyo tayo nga imat matunam, na anak? Kaslabim mabati sales na ita, papa. Barang italaang da ito eh. Ne, apay nga akasta? Ay, jak man amo, papa. Ngam, adala tamot kahit di mapaspastrak na. Kita may ha. Ang mga nung babankrupt tayon. Jak itulok, papa. Mabalin nga epekto lang ti kaababay na mutlaang a restaurant. Adamin kaluklukat ijay. Kaya't mo asawan? Addan ka kompetensya tayo ijay? Uwan, papa. Aniya. Talaga akasta. Adon ti makabaalamang lukat iti negosyo na ita. Iso agagangay laang no ada ka kompetensya tayo. Amum ka di no asino ti akin kuko at restaurant? Saan, papa? Awan pa'y naamamok iji a restaurant. Sir Rafael, damag ko kat agsaksakit ni Nana Juana. Kastaya. Wan, boss. No kasta, ang mga no kasapulan ng ti kwarta. Hindi pa ilang amin nakayat ko agatangan ti dagana. Ngam di nakayat. Kat no kunam nga agsaksakit ita, ang mga no ilako ng ti dagana. Tapno ada aramaten na pagpadoktor. Wan ngagpaiso, boss. Padasam lata ka sarita. Barang kayat nang agpaiso. Ingkay ruwar ti lugan, Borton. Mapanta iti ayan ni Baket Juana itamat laeng. Matongpal, boss. Naimbag nga oras mo, Nana Juana. Ay, naimbag mo't nga orasyo, Sir Rafael. Itaaman pa'y nga imalatiw kayo dito'y ayan ko. Wan, Nana. Nadamag kong amin na masakit kayo. Ay, wan nga rod, sir. Medyo nabayag mo't tanday to'y arikrik naag. Nagpadoktor kayon? Saan pa'y, Sir Rafael? Ne, apay ngay. Umimbagak tumutla siguro. Ang mga no parikot yung ti kwarta pagpaagas yo. May sapay day tarason, sir. No kasta, si dadaan na katumulong kada kayo, Nana. Mabalin mo't nga ilako yung kanya ti dagayo, tapno adaramaten nyo apagpadoktor. Ay, ladingitak, Sir Rafael. Jak ilako ti dagak, nga uray kastoy pa'y ti kasasaan ko. Umimbagak tulat ta. Buisit ti kastoy! Apay ka di manen, honey. Napudot ti ulom. Adda ka di parikot. Dakkel ti parikot ko. Ha? Inino ta marmarpuog dagiti negosyo tayo. Kang runaan ti impay makinisina a negosyo. Kastamat ti groserya. Anya? Dayta ti pudnuhani. Adda ngaminan ka kompetensya ti restaurant tayo. Kat ka mo, no apay apat iti groserya kat nakapsutan. Talaga akasta ti negosyo, honey. Saan nga iti amin akan ito kat napigsa? Tinapatag at dalata mapaspastrek na. Ura isang kabasit lang. Hanggang sayang, dakkel ti diferensya ita. May nainayon mo't dayjay abakat Juana. Saan la anam na minsan nga inalukoy ko nga ilako na kanyak ti dagana. Ngam talaga anatangken ti pangadeng na adi na ilako. Agsaksakit lang nga ruden. Di na pala ilako tapno ada pagpagas na. Ala, hustoon, di ka nagpungtot. Ah, Sana marisot ti parikot no napudot ti ulong. Papa, pasensya kayon. Ngam, talaga adya ko nasalbar ti restaurant. aniya. Talaga nakapsutan. Ngan nga ni di na pa'y maparwar ti sweldo dagiti trabahador. Pakawanan na ko, mapapa. No jak napakadaan ti napasamak. Talaga dakkel aparikot daytay. Ang amanya nga rod. Kunamat nga dan kakompetensya tayo. Wan nga rod, papa. Ala, bang panunot tayo ti sabali ang negosyo ang mabalinta nga isukat iti restaurant. Wan, papa.
Pasensya kayo, Sir Rafael. Ngam addan tiim mo na anang ilakwak iti dagak. Anya? Impagarup kong amin no di kay agsublen. Isu nga iti addan ang ibaga ang nakasagana amang bayad. Inlako kon. Kat no kunayo idiyo ilako. Isu adya akong nagsubli. Diyak ko makayat nga ilako. Ngam dagiti anak ko tinagpilit. Gaputa kayat dakkano nga ipadoktor. Kasta ka di? Uwan Sir Rafael. Isu asapa ilako ma. Tama pasensya andak. No saan ada kayo tinangilakwak iti dagak. Anabayagan agat gatangan nyo kanyak. Ala, mawatag. Ang mabalin ka di amamuan no asino tinakagatang iti dagayo. Diyak unay amam mo, sir. Basta, Amado Torres ka no, tinagan na. Anya? Jakla impagaroba. Anigayam amigo Amado, ti agbalin na kakumpetensya kiti amin ang panaghani. Anya ti kayat mo asawan, honey. Isugayam ti aking kuko iti restaurant akaabay ti imatmatunan idinisina restaurant tayo. Kan isuti nakagatang iti daga ni bakit huwana anabayagan nakalkalikagumak agatangen. Kasta gayam. Wen hani. Ngam jakun itulok nga artapan nakpay ni Amado. Ipamuspusak ti amin. Anya? Wen hani. Aramidag ti amin. Tapno marpuog dayjay at tao. Ne, apayakas ta kamatan, honey. Apayakas lakaguram matan ti gayam mo. Jak ilibak. Pangaasim ko ma. Agtanang ka, honey. Di ka agaramid iti pakaisag makam, gapulaeng iti dayta abanag. Sir Rafael, apay nga inayaban nak dito'y lugar nga awan matatao. Burton, nabayagan nga agserserbi ka kanyak, kat napanagnagag ti kinapudnom kanyak. Anya? Mangsapol ka iti talo at tao. Dagitay natuturan. Kang runaan na, jay mapagtalkan. Ha? Sika tinapilik abilinen, gapu tapagtaltalkan ka. Kat siputam tigaraw mo, tapno saan ta ang maisagmak. Anya ka di nga minti iparamid yung kanyak, boss. Takas tamatan ti ibilbilin nyo. Mangbilin ka iti tattao, amang paulimek kini Amado Torres. Tapno awanen ti kakumpetensyak. Anya? Ngam, boss, sigurado ka kadi iti daytang ibagbagam? Wen, Burton. Iso arugyamon ti aggaraw. Naamo ka amin na planong, Papa. Anya plano? Papa, masapul ka di pa'y abaliksak. Ha? Pangaasiyo, di yo kumarugitan ti kinatao yo. Gapulaan iti na inlubungan aragsak. Anya ka din ti bagbagam, iha. Amok ti plano yo ka ni Tito Amado. Anya? Amok ti imbilin mo, Papa. Kayat mo apagtalnaan ni Tito Amado. Tapno awanan ti kakompetensyam iti negosyo. Ha? Papa, di ka kumagaramid iti pakabasulam. Nadagsan abasol ti pumatay. Sina? Siya akong ti agpakpakaasi, Papa. Saan nga umdas arason dayta? Tapno agbasol ka. Laglagi pa nyo kuma. Anasingad kada kayo ti pagpampanggapan nyo iti dakas. Iha, iti panagbasbasak iti Biblia. Nalukatan ti kapanunutak. Papa, Pudnugayam timbagam. Asa narumbeng nga ipapatay ko ni Amado. Gaputati lang Diyos ti addakarbangan na amang subli ti biyag ti pinarsuana. agyaman na, tanalawlawaganan ti panunot nyo, Papa. Waniha,
Kat dakal unay ti pagyamanakan ka. Tanalawlawagan ti panunot ko. Ti apo ti rumbang apagyamanan nyo, Papa. Inusar na klaang na instrumento. Tapno mailiklik kayo nga agbasol. Waniha, naimbaga talaga ti apo. Tadi na intulok ang mailaw anak nga agarami di ti may kaniwas. Wan, Papa. Naimbag lata ti apo. Itilaksid ti ado ang nagkurangan dagiti anak na. Kat pagyaman ako na iti apo anang marswa. Tatinignay na adagos ti pusok, bayat anasapapay. Kat awan ti na isagmak, gapo iti gagam ko. Di ka mamapatay, kasbilin tinamarswa. Di ka matagaramid iti pakabasulam, gapulaeng iti nailubungan apagayatan kan pakaragsakam. Papagayam ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo, Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Ernaline Ansyong Liwan. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Michael Lugitan. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.